Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil makhluqat, Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sadiqina ilal khairat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Amma ba'd, kaum muslimin dan muslimat, hadirin hadirat, sininna tomatoa malebikeng, enrengnge siji selleng malebikeng, uruane makkunrai, ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae hadir. Jamaah, oh jamaah, madising manemmuki? Alhamdulillah. Tidak terasa, Bapak Ibu sekalian, pengajian kita ini merupakan pengajian terakhir kita di tahun 2024. De naiseddingi wettuewe. Alalangenna wettuewe, ajokkangenna tassiddi wettu taniana pato. Taccinampami sedding. Makkomoro purata massempajang loro tamasi assara'e. Puraki massempajang assara tamasi mangaribiewe. Silolota matinro-tinro matu tamasi sempajang subue. Dan inilah tanda-tanda bahwa iye memang tu makkukkuangngehe kita berada di akhiruz zaman. Paccappureng wettuewe. Semua tanda-tanda datangnya hari kiamat itu sudah dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aja toti tamaselang makkeda tappa kiamat mana tappussase. Aja tamaselang. Tula zaman, malampe mopa perjalananna. Naiyakia, parellu ipaham madecengi ri lalenna iye kesempatangnge, alhamdulillah. Idi maneng iyehe to tuoe makkukkuehe. Tuo manemoki, Bu? Ibu, tuo moki? Tuo moki? Alhamdulillah. Akkalimata ko de tatuo. Iyaro to tuoe makkukkue, kita berada di akhir tahun ini, parelluki sukkuru maraja lao ri Puang Allah Ta'ala, kita masih diberikan jangka waktu yang panjang untuk ipasipulungi amala'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Na iyaro sitongeng-tongenna tomatoa engkae hadir. Pene lauwi tu essoe sitongenna pene makurami tu dalle'ta, dena tattamba. Iyaro riolo gurutta almarhum Khalifah Baja Pare-Pare. Wettunna tuda-tudaki pura massempajang tarawe tauwe di Masjid Raya itu. Takko napoda manekki idi, iya engkae hadere kuro termasuk anak gurunna. Eh kalaki, mupaham moga je atuo-tuongemmu tu? Makkedai gurutta, iye sitongenna idi rupa tauwe, mappammulaki jaji, okko tu sitongenna makurang tu dalle'ta, ikurangi sitongenna jatata tu. De ditambai. Nasaba idi mani engkae hadere, engka manenna natoro Puang Allah Ta'ala dalle'ta. Engka manenna umurutta pura natoro Puang Allah Ta'ala. Usia kita sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko maccaki tuo, ipahangi lao-laona anjuranna agamata, syariatta iyahe, agama sellengnge. Insya Allah, leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala dalam keadaan husnul khatimah. Nacappuriki deceng, hadirin sekalian. Bukan sebaliknya. Yako engka tau de nissengngi lao-laona atuo-tuongenna lebo'na tanaewe, de napigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, iyanatu mabiasa engka tau ditakdirkan oleh Allah meninggal dalam keadaan tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangga biasami atuo-tuongengnge, yang penting tuoi. De' napahangi laolona kehidupanna, hadirin sekalian. Makanya tapasilengengngi antara sunge' sibawa umuru, de' itu napada. Iyaro itellae sunge', mappamulaki messu pole ko wettanna indo'ta, lettu iye wenniewe, iyaro itella sunge'. Umuru'ta nasengngi tauwe, tapi beda. Iko makkeda tauwe sunge', mappamulaki jaji lettu iyewe essoewe, gangka mateta matu. Gangka mateta matu. Okkoro taddeke sunge'ta. Engka tau sunge'na 80-na, 90-na taung. Kaminang matanreni iyaro. Dan itu de' nerissa makkeda siattauki tuo lebo'na tanaewe. Tapi magi na mega mopa tau macapa. Iyaro lagi narekko malampe sunge'ta, de' rissa makkeda madising mokki ga. Na iya alhamdulillah tau sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala iya engka maneng hadir ko maiye masigie, kita pergunakan usia kita dengan hal-hal yang bermanfaat. Ipakkeguna iyaro sunge' nawerekki Puang Allah Ta'ala untuk turusi perentana. Terutama sempajang parellutta. Jaji, iya tosi perbedaanna antara umuru, iya tosi tellai umuru, mappamulaki ballega gangka maingetta. Engka tau ballega, de' namainge. Kega bangsa? Iyaro itellai ballega, nisseng pasilengeng kega madeceng, kega maja. Dalam agama kita disebut dengan akil balig. Weddinni pasilengeng kega madeceng, kega maja. Tetapi apa yang terjadi? Tapi de' nasadar makkeda iyaro parentana sempajangnge musti ulaksanakan. Nasaba kewajibakku lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro idi rupa tauwe engka tanggung jawabta tuo lebo'na iye tanaewe. Sebagai manusia hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita harus bertakwa dan beriman kepadanya. Tetapi apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian? De' najamai parentana Puang Allah Ta'ala. De'pa nataddekeng umurutta. Ya. Jadi nappa itu taddeke sungetta, ero lagi sunge makurangi. Pene lau itu assoe sungetta, pene makurammi. De' natattamba. Justru parellu itambaiwi inaritu umurutta. Iyaro umuru'e iyapa nataddeke narekko ipapole parentana Puang Allah Ta'ala. Iyatona umuru'e namo cappuni sungetta. Engkani ko lalenna kuburu'ta, tapi jokka mopi umuru'e, iyaro itella amal jariyah. Amala mallari. Tege bangsa, passidekkata, wakkapetta, ibantui pembangunanna masigitta, yakkamaneng-manengi sumbangatta untuk pengajiatta tiap bulan seperti ini. Apa yang kita sumbangkan, makanan dan minuman, apapun itu yang bermanfaat untuk semua orang. Engka tanata lebbi-lebbi makkeda, makanja kapai wakkapaka sesa okko pesantrengnge, okko panti asuhangnge. Dan itu semua nanti kita dapatkan, hadirin sekalian. Cuma engkami tau, hadirin sekalian, narekko mabberei, pasti ilalang atinna makkeda, "Ai, kurangi je, nale tauwe." Iyaro. Narekko mabberei, engka ilalang atinna makkeda, "Ai, nale tauwe agagakku." Alenami tattamba agaganna, iya makurang. Pakkita mata iyae. Tapi narekko menurut keyakinatta idi sellengnge, agi-agi tabbereang, idi mappunnaiwi. Jadi makkedai to panritata, tellumi tu agagatta. Ya, tellumi. Pertama, aga tanre. Itu anreta tu idi punna. Agi-agi tama ko sumpatta lettu ko wettatta, idi punna. Ditanyameng-nyamengi memenni anrewe. Tapi aja tanre coto ko wenniwi, nakennaki tu stroke. Ya, sekira-kiraiwe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kulu wasyrabu wala tusrifu." Anreki, inukki, tapi aja mutaliwe-liwe. Ya. Agi-agi yanre, iro yappunnaiwi. Jadi apa yang masuk di mulut kita ini, itu adalah rezeki daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iro anyameng-nyamengetta idi. Yang kedua, aga ipake. Iro maddekke makkukkue ko takkaleta, idi tu punna. Sininna aga taggattungnge ko lamaritta, sisesae dan ristie. Wisseng iya apa makkuro pake beneku. Sininna anu masoli'e monro ko lamaritta. Idi buranewe sininna aga makanjae ko lamaritta, taniapa idi punna. Iyapa nayappunnai narekko tapakei. Jadi tanyameng-nyamengi memanni je'na. Aja tabbaju mabiasa lo masigi e, pakanjaki pakeatta. Khudhu zinatakum 'inda kulli masjidin. Makkeda Puang Allah Ta'ala, pake pakeammu kaminang makanjae tama masigi e. Aja narekko siero pitung essoni de'pa nengka nasessai. Engka napoki, na'udzubillahi min zalik. Keddi-keddikenni. Ya ko le bottingnge, wah, tanana patu kanja pakeanna, tapi aja tosi pakeang botting tapake tama masigi e. Liwa ballona. Ya. Ya. Apa yang terjadi, hadirin sekalian? Ya. Kita lihat sekarang ini, mega to nanennengi pakeang-pakeanna care-carena. Nagattu napabbiri mepi malleppa te napake. Pake memanni. Apa iyapa tu nyameng-nyameng-nyamengi agaga narekko tapake. Ya, care-careta ya. Nah. Yang ketiga, aga tabbereang. Alladzina yunfiquna amwalahum. Apa yang kita berikan, kita infakkan, itu akan kita miliki nanti di hari kemudian. Ampai tu matu mega tau masessa kale esso ri munrinna Puangnge, tau sogi okko lino, ternyata esso ri munri matu mancaji tau kasi-asi. Nasappa maneng, "Eh Puang, kegani pura ero otokuro? Kegani galukku mahetto-hettoe? Egapa waramparangku wettukku tuo ko lebo'na tanae, kega manenni Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka memega mabbereang. Naitu pabberewe iko mappunnai esso ri munrinna Puangnge." Agi-agi tassidekkang, agi-agi tabbereang, idi mappunnai esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, pakkita matami makkeda nalai tauwe, itu titipan. Tauwe mi nassabari nainale agagatta, napabbiringekki, tapi nangkai Puang Allah Ta'ala makkeda mappunnai matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Engka appalang ilolongeng. Na iyakiya narekko de'gaga teppe'ta, manennengngi sedding makkeda, "We, nalai tauwe agagakku." Ade itu napaja bellisi'e, setangnge tau ri biciki, allati yuwaswisu fi suduri nas. Teri nabiciki tu makkeda, "Aja na mega massumbang ko masigi'e. Iko lagi parellu." Aja na mega mupedangi lakki makkeda, "Pa'na, engka di 10 sebbu sumbang ko Jumai, aja na mega 5 sebbu na." Wih, mega ladde i 100 sebbu. Iko tu lagi olo melliangi bale. Mega tu tu pabbicina bellisi'e. Iyana matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, mega tau, mega waramparanna ko lino, naiyakiya mancaji kasi-asi esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. De to nakkeda agamata tabbereang manengngi, ya de, tanyameng-nyamengi motoi sesa. Dan agama kita ini mengatur zakat kita. Itu sekke'e pura natoro 2,5% misalnya. Zakat pertanian sekian dan sekian. De to na mega nala. Tidak pada pemerintah wita makkukkue, 15% menre pajak makkukkue. Hati-hati memang ki. Sininna itu giwa-giwata, ulawetta ko matu bolata, natimba mana pemerintah. Otota matu matanre pajakna. Tapi agamata iyahe, de napanrasa-rasaki, ceddemi bawang nala, 2,5%. Tania to 15%. Hadirin sekalian. Makanya ini kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita jalan untuk memperbanyak kebaikan di dunia ini, sarekkuammengngi yanyameng-nyamengi matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yewe lino, Bapak Ibu sekalian, onrotta manrasa-rasa. Ad-dunya jihadun. Yewe lino onrotta manrasa-rasa. Manrasa-rasaki lao galutta, manrasa-rasaki lao dare'ta, manrasa-rasaki lao makkantoro, manrasa-rasaki lao mappagguru, naengka ipake makkamala, hadirin sekalian. Hasilena galutta, hasilena dare'ta, iyana ripake massumbang. Manrasa-rasa memang pina jaji. Manrasa-rasiki lo masigi'e, manrasa-rasiki lo maringkalinga pengajian pada-pada iyahe. Hadirin sekalian. Jadi, di dunia inilah tempat kita bersusah payah. Onrotta manrasa-rasa. Sarekkuammengngi, narekko poleni matu amatengengnge. Upakkulengngi, narekko poleni matu amatengengnge, leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala, wal mautu rauha. Okkoro matu amatengengnge, inikmati manenni sininna pappedecetta. Nasaba okko memangmi lino onrotta manrasa-rasa, onrotta makkalawang. Ad-dunya mazra'atul akhirah, naseng Nabi Muhammad. Iyewe lino onrotta massappa-sappa untuk ladang akhirat kita. Salama sehat mopi tubutta, ganrusu memanni makkasiwiangngi. Salama malolo mopi, apa wita malolo maneng mopi. Ya, maloloki insyaallah. Iyaro iya, yako wita tomatoae magala lao masigi'e, magala mangaji, magala moto, massempajang penni, wangga makkeda to malolo iyaro. Mega to malolo pada tomatoae, namo nakkana limana de tu nullei. Namo nakkana aja lo masigi de tu nullei, tomatoa iyaro. De napada idi manengngi, alhamdulillah, malolo manekki wita, maccaya topa tappata. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Isa masigi toni, ya. Isa surga topa matu, insyaallah. Hadirin sekalian. Makanya kita ini berusaha, yako engka mopa kesempatan nawarekki Puang Allah Ta'ala, tausahakangngi. Pergunakanlah kesempatan itu dengan sebaik-baiknya. Jangan kita sia-siakan. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walikulli ummatin ajalun," tungke-tungke idi engka maneng wettutta. Engka matu nengka wettu de siseng nulle marigagae. Poleni acoangengnge, macoa-coani, to mattekka mani lo masigi'e. Engka lalo makkukkue tarilengeng mani ko bolana kasi, cinnana mani melo pada idi e, mabbere jama maringkalinga pangaja agama. Cinnana mani, de'ni gaga pakkulleangnge. Yako de'ni gaga mati ero agagero, nappaki massessekali, hadirin sekalian. Makanya selama kita masih diberikan kesehatan, kemampuan lahir batin, pergunakanlah dengan sebaik-baiknya. Terutama nanti menghadapi tahun 2025, de je nerissa makkeda idapi mopaga. Yero matu ko uleng tellu, insyaallah ko dicau'i, tamani Ramalang, de nerissa makkeda idapi mopaga maddamalangnge, hadirin sekalian. Yero iya jadwalku Ramalang penuh nih. Tarawih subuh itu sudah penuh. Ramadan sudah penuh. Untuk hari raya Idul Fitri, Idul Adha itu 5 tahun sudah penuh. Makkadaka biasa, taddampengika maraja ye. De wakkada utolaki, tapi mitauka kasi, majjanci ammaka de nudapi. Mati ammanaha, makkadaka malolo apa je beneku. Tapi namo melo yaga ye, melo yaga. Melo yaga. Yetu narekko melo bicara amatengnge, de gaga istilah makkada mate mendadak tauwe, de gaga ye, de gaga. Yako makkada tauwe, we, silolona moje engka tudang-tudang ko tappa-tappa mate mana silolona, de gaga istilah ilalenna agamata makkada mate mendadak, de gaga. Yero ya punggawangku, Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan, malolo mopa taunna ye, kurang lebih 50-an itu umurnya. Mattengngangngi pura melaksanakan tugas, ele-kele tette 2, minummi kopi, namajana seddi matteru to mate. Na depa nagenna sitaung mancaji pejabat. Ya. Makanya kita ini harus selalu mempersiapkan diri kita menjemput kematian. Ya. Dena weddikki makkada, depa je usadia he. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Dan inilah renungan kita di akhir tahun ini. Dena wedding makkada, aja sana jolo, mabiccu mana mopi anakku. Aja sana jolo, depa kasi naleppe inrekku, paleppe memang nih. Ayyena he makkukkue he, hadirin sekalian, mega tau ri sesena nanggai makkada iyewe atuo-tuongengnge cule-culemi. Cule-culemi. Padahal sitongeng-tongenna inilah yang akan menentukan kehidupan kita sebagaimana kehidupan kita nanti di akhirat. Yako mattongeng-tongengki tuo, turusi parentana Puang Allah Ta'ala, yaccurilewi salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah salamaki lino, salamaki akhirat. Na niga na ripallawangetta ilalenna iye masigi'e, de namelo salama lino, bahagia lino, bahagia akhirat. Pasti melo manakki. Takka gere limatta he, iyaro de namelo salama. Pasti de gaga namelo. Melo maneng. Namo ana-ana itane makkada melo koga salama lino akhirat, pasti makkada meloka. Pada dero napaham makkada aga tella akhirat. Apalagi bangsata di makkiakkalengnge. Ya, hadirin sekalian. Narimakkuannaritu, inilah kesempatan kita di dalam kehidupan kita ini berusaha mengumpulkan amal kebaikan kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nainappani detu gaga amalang ipigau, pappidecetta nasia-siaka Puang Allah Ta'ala, degaga. Nangka mana Puang Allah Ta'ala ye, dena weddikki berputus asa. Ai, aja bawana iya lo massempajang, detto gaga je witai. Makkomoro kehidupakku. Degaga wita perubahan. Iya ko meloki mabbicara pakkita lino, nacau memangngi kapere'e. Iyaro kapere'e de nassempajang tapi sogi. Tapi aja tayakini makkada, "Weh, Engkaro iya bale bolaku tamassempajang sogi matoi. De nawedding tabanding-bandingkan aleta sibawa to de gaga najama perintana Puang Allah Ta'ala. Itu tidak boleh. Justru engka tau matu okko lino ipanynyamang-nyamang memanni, esso ri munri matu ipanrasa-rasani. De napada di to makanjai sempajatta, to makanjai teppetta, manyameng tokki ko lino, manyameng tokki ko akhirat. Bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Alhamdulillah. Itu narekko engka tau mengharap makkeda, iyaro iya kasi'na, mega laddani amalakku, makkoli-koli na menre Mekkah. Iko mabbicara sekke tauwe passidekkai, dega co ega na iya. Iya nakapa tau isa suruga, dan bangsanana iya detto nawedding tang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yauma kana miqdaruhu alfa sanati mimma ta'udun." Namo sisebbuki taung tuo lebo'na iye tanaewe. Upakkolingi, namo sisebbuki makkamala lebo'na iye tanaewe, 1000 taung umurutta. Nappai sesso narekeng esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Apalagi asarami pulona, aruami pulona tau tuoki lebo'na tanaewe, nappa siaga dati. Jadi, iyatu itellae perjalanan akhirat itu tula zaman, perjalanannya panjang sekali. Ya. Alamo deceng iyaro Puang Allah Ta'ala maladdaki namasei. Allah itu merahmati umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka amalang ijama, seddi pangkaukeng madeceng ijama, tapi maloppo appalanna, hadirin sekalian. Nah, saya kembali dalam konsep Islam. Yaitu idi sellengnge, Bapak Ibu sekalian, detu napada pakkasiwiatta sibawa umma-umma laingnge, umma mappura laloe, sebelum-sebelum kita. Umat-umat terdahulu itu terkadang mereka harus menyiapkan segala sesuatunya untuk melakukan ibadah dan butuh waktu panjang. Metta ko menonroi massempajang, metta ko massikkiri, tapi nappe cedde appalanna lolongeng, hadirin sekalian. Beda idi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walekki siddi contoh. Makkeda Nabitta, "Kalimatani khafifatani fil lisan, tsaqilatani fil mizan." Dua kalimat tasebbe ibaca, iya matona baca umma Nabi Musa, umma Nabi Ibrahim, umma Nabi Nuh, iya maneng mo nabaca umma mappuraloe. Tetapi angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala de baja pada, hadirin sekalian. Tsaqilatani fil mizan. Khafifatani fil lisan, tsaqilatani fil mizan. Marommomi ibaca, maponco topa. Tapi pada-pada bacata. Iya matona baca umma'na mappura laloe. Sibawa idi baca makkukkuae. Tapi naseng Nabitta, tsaqilatani fil mizan. Matana timbanganna di sesena Puang Allah Ta'ala untuk umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agero bacaero, ibacami makkeda, "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim." Wekka cicami ibaca, yeko melo mappappasiangka sibawa umma'na mappura laloewe, sisebbupi nappa pada appalattai sisami dibaca. Satu kali umat Nabi Muhammad membaca, "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim." Umat terdahulu, wekka sisebbupi nappa pada appalattai di nappa ibaca wekka cicang. Itu keistimewaannya umat Muhammad ini luar biasa. Jadi, pantaslah Nabi mengatakan, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sininna umatku tama maneng suruga, termasuk jamana iya masigi'e. Amin. Masigi aga sana aja ya, walupai. Nurul Jamaah. Apalagi pada-pada senna cahaya berjamaah masuk surga, Masya Allah. Hadirin sekalian. Jadi umat Nabi Muhammad itu istimewa sekali. Ibadahnya diberikan kompensasi keringanan. Dena maladde iwatangi tasside pakkasiwiang, to tama suruga. Apalagi idi sellengnge engka gonci suruga nawerekki Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? Sempajangnge. As-salatu miftahul jannah. Salat itu adalah kuncinya surga. As-salatu miftah kulla khair. Na iyaro sempajangnge goncinna sininna pappedecengnge. Coba bayangkan. Na de gaga umma iwereng keistimewaan pada-pada umma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi iyaro nasengnge gurutta, ala massia-siani ri sesena sellengnge. Narekko de napakkeguna madeceng pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ri tujunna asellengenna. De'tona maladdaki nawatangi Puang Allah Ta'ala ye, makkada harus pi tapala Akorangnge 30 juz. De'to. Selama engka mo baca Quratta, tayakini aga tabaca makkada iwe Akorangnge, insya Allah memberikan syafaat di hari kemudian, insya Allah kita juga mendapatkan pahala besar. Tattunru-tunruini yehe, terutama sempajatta yehe. Aja lalo de tassempajang. Nasaba iyanahe nangkaki Puang Allah Ta'ala ri sesena atanna Puangnge narekko to massempajang. Makkeda anre gurutta, nigi-nigi tau nacecca massempajangnge, berarti nacecca siruntu siba Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi to de namelo massempajang, berarti de namelo siruntu siba Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi to de namelo massempajang, berarti napettui hubunganna siba Puang Allah Ta'ala. Sementara niga pakkitai matatta? Puang Allah Ta'ala. Niga marekki parengkalinga narekko tania Puang Allah Ta'ala? Niga panyameng-nyameng tinrota narekko tania Puang Allah Ta'ala? Jadi, kita ini sebagai manusia harus menyadari diri kita. Sadar diri. Isseng aleta, makkada iyaro iya atannaka Puang Allah Ta'ala. Dalam agama Islam diatur syariat, terutama menjalankan ibadah sholat. Sholat itu wajib hukumnya. Madosaki narekko dena ipigau. Nah, mega to makkukkuehe, upakkolingi, mega to makkukkuehe, iyaro sempajanna nanggai mancaji repoi. Aga to massempajang nahalangki lo maggalung. Aga to massempajang nahalangki lo makkantoro. Aga to massempajang nahalangki engka melauwi na lo massempajang sitauwe, leppa sitau massempajang. Aja bawanna. Alamnya itu. Ya, iyana nasengnge Puang Allah Ta'ala. "Wa'mur ahlaka bis sholati wastabir alaiha." Suro lale keluargamu massempajang. Ri tujunna ritu sempajangnge suro sabbara. Sabbaraki perrangi makkada we. To melo makkalauang mega pangelli natuju tama tu sempajangnge. To jolo massempajang nappa lisuki. Ladeni pangellitta. Sabbaraki. Sabbaraki. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, passabarenna mega rupa tau, terutama di sellengnge de namelo massempajang, nasaba naseng makkada ero sempajangnge nahalangi dalle'e. Justru makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nahnu narzuqukum wa iyyakum." Justru iyami marekko dalle. Okko ko iya millau ri tujunna sempajangnge. Na mega tu naseng makkada ero sempajangnge nahalangimi. Nahala-halangimi sempajangnge, justru sempajangnge pakangkangki dalle. Dalle halala nai mabbarakka. Tapi apa yang terjadi, hadirin sekalian? Justru nangga makkada ero sempajangnge nahalangimi massappa dalle. Justru narekko meloki lolongeng dalle mega, assempajang laloki. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nahnu narzuqukum wa iyyakum." Justru iya natambaiwi dalle'mu. Niga je onroi massempajang, ale marajana Puang Allah Ta'ala. Na de gaga ye ore keistimewaan pada-pada ye die, kecuali naritu ri tujunna sellengnge, itu sempajangnge miraje'na to mateppe'e. As-salatu mi'rajul mu'minin. Itu sempajangnge miraje'ta to mateppe'e, jalur langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dena pada umma mappura lolo, ibandingkan si umma mappura lolo. Itu umma mappura lolo ko makkasiwiangngi, engka mopa perantarana, engka mopa batas-batasna. Engka mopa halangiwi, tapi ri sesena sellengnge ko massempajanni, siolo langsungni sibawa ale marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya inilah keistimewaannya kita ini umat Islam ini luar biasa ya. Nah, terutama sempajatta ya he, ipannennungeng mani bawang mammagi-magi, insya Allah kita wafat meninggal dunia dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu cita-cita kita bersama. Majara tau ye, majara tau. Nillau doangi alena mate salama. Mati dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarang, jarang. Megangngi tau millau doang ri Puang Allah Ta'ala supaya masagena dalle'na, iyaro poko nomoro siddi. Eh, Puang, tawarengnga asagenangeng dalle, tapamegaiwi kasi pangellikku, Puang. Eh, Puang, mammagi-magi mega ise'na galukku, Puang. Pokona masalah dalle mi nillau. Nallupai millau doangi alena supaya mati dalam keadaan husnul khatimah. Mega wirita ya, mega wita. Alhamdulillah, dan keluarga saya juga begitu. Iyaro narekko engka to ye matinulu pigau perintahna Puang Allah Ta'ala dan juga nanti meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De napaja ya uparingerrangi keluargaku, indo anakku. Makkedaka aja lalo ndi, aja lalo de tillau ko Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah." Kita berdoa kepada Allah, semoga kita wafat, meninggal dunia di tempat yang suci, di tempat yang mulia, dan meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nacappuriki deceng. Mega tau hadirin sekalian, terutama ko daerah Pangkajene. Iya. Engka imam masigi, meloi mappassempajang mangaribi, purana majjenne tuda-tuda maja nasedding matterru to mate. Meninggal dalam keadaan berwudu. Abiasangenna majjenne, abiasangenna massempajang, abiasangenna mangaji, naturusi perintah Puang Allah Ta'ala. Dan itu tergantung kebiasaan kita. Dan kebiasaan baik ini yang akan mengurangi kebiasaan buruk kita. Tapi uppanna-uppanna megangngi pappejata, megangngi maksiatta, megangngi takkalupata ri Puang Allah Ta'ala. Inilah biasa sedikit sekali waktu yang Allah berikan kepada kita untuk bertobat kepada-Nya. Alhamdulillah, idi maneng iyahe napassalama manekki Puang Allah Ta'ala. Parellumi ijagaiwi teppetta he. Masoli teppetta ilalenna atitta he. Masoli. Tajagai lalo sibawa madeceng. Tapattugengkengngi teppetta ilalenna atitta supaya insya Allah narekko pole matu amatengeng kita meninggal dunia dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di Pare-Pare pernah saya dapatkan salah satu jamaah. Ri sideppeku bawa ye, itu 18 Ramadan. Leppanga massempajang loro okko Masjid Al-Markaz. Engka masjid, bukan Masjid Al-Markaz, Masjid Istiqlal. Engka masjid koro wili tattana Jalan Bau Masipe. Massempajang loro, purana massempajang sunnah ba'diyah, takko giling, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Nakka dua pola limanna, tappa liu mina yolona mimbara'e sujud ri Puang Allah Ta'ala, dan pada saat itu juga meninggal dunia. We, makkadaka mangimpuruka sedding. Mangimpuruki sedding. To sukkuru mite silessuretta lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala dalam keadaan beribadah dan di bulan suci Ramadan. Dan itu semuanya sebenarnya harapan kita bersama, idi sellengnge. Bukan meninggal di tempat yang tidak suci. Bukan meninggal dalam keadaan tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu cita-cita besar kita, hadirin sekalian. Iko masalah dalle, ye de wakkada pandang enteng, ye de. Pura naturuni Puang Allah Ta'ala dalleta. Apalagi pakkereso manakki, pakkalawang manakki, insya Allah engka dalleta. To de lagi nakkalawang, engka dallena. Apalagi to makkaresoe. Aja takhawatirkan iro. Yang perlu kita khawatirkan, apakah kita ini wafat dalam keadaan Islam? Apakah kita ini wafat dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atau tidak? Itu kekhawatiran kita bersama, hadirin sekalian. Kemudian yang terakhir, upasaki, upasaki. Sekali lagi, jangan pernah berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja tepettu rennu pole ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Agi-agi pappedecetta, insya Allah nangka Puang Allah Ta'ala. Terutama to sukkuru maraja engka itella pammasena Puangnge. Atas rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala inilah yang akan kita nanti-nantikan di hari kemudian. Namoni cedde amalatta, tapi napalliccu-liccu Puang Allah Ta'ala appalanna. Matana timbanganna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kalaupun misalnya nanti di Yaumul Mizan, ditimbang-timbangni amalatta, ternyata megangi dosata naiya decetta, tapi namaseki Puang Allah Ta'ala. Allah merahmati kita, subhanallah, tappa menre timbanganna ero decetta, tappa matana. Noi timbanganna jata, matappa madodong, hadirin sekalian. Kenapa? Karena atas berkat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walekki siddi kisah sebagai penutup. Engka seddi curita riolo ri Masere. Engka seddi panrita loppo curitangngi anak gurunna. Dan itu dalam kitab Asinatul Asrar. Dikisahkan bahwa engka riolo tau siddi ri tengngana kampongnge de gaga tau poji-pojiwi. Preman. Itellae preman, tau jaha. Siddi kampong nakkamaneng-manengiwi, nasabbiwi makkada iyero naseng tau ero, de nagaga decenna ko lebo'na itanae. Jami simata-mata najama, magai preman, pagasa-gasa. Apa yang terjadi, hadirin sekalian? Wettunna melo mate, iyero kasi benena siladdani moloi Pu Imang. Ya, tania to Pu Imang okko he, komiro. Ko Masere. Iyero wettunna naolai makkada, "Taddampengika maraja, engkaro kasi lakkekku he, mangoloni amatengenna, madanni." Makkadai Pu Imang, "Taroni mate. Ala deceng mate yanu, de nagaga marukka-rukka okko mai kampongnge he. Tau jame tu natu lakkemu tu. Messi nyawana benena kasi lisui. Millau doa ri Puang Allah Taala, "Eh, Puang, tapitangi kasi decenna lakkekku, Puang. Taterimai amala decenna, Puang. Tamasei kasi lakkekku, Puang. Agi-agi deceng pura tapigau, napigau, tamasei, Puang." Iyaro kasi lakkenna lele ri pammasena Puang Allah Taala dengan mengucapkan kalimat syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tellungesso purana mate, laosi ko bolana Pu Imang. "Pu Imang, de kasi wisseng aga ugora kasi lakkekku he, tellungesso kasi monro bolaewe." Makkeda Pu Imang, "Taroni mate lemma bawani ko tu pada naseng asuewe." Taddampengka maraja. Makkedani ero bainena, "De kasi tamessi nyawata mite silessuretta he, siji selletta." Makkeda, "Taro toni ha. Niga surana maka ja sipa'na." Makkeda, "De Pu Imang, engka tu kasi decenna." Makkeda, "Degaga decenna. Adenu naseng, urusu lakkemu." Engka mananang ka wettu, takko engka tellu panrita lawi bolana ero nangnge to matewe ro. Makkedani ero lapong panrita, "Iyenaga bolana yanu he?" Makkeda, "Iye, iyana he." "Aga parellutta?" Makkeda, "Iya'na melo murusu'i wujuna lakkaimmu. Apa degaga ko tengngana kampongnge kapang melo murusu'i wujuna bene lakkaimmu?" Makkeda, "Degaga." "Nangga iya makkeda ero lakkekko si tau jaha?" Makkeda ero lapong panrita, "Iye de, makanja lakkaimmu, to mareppena Puang Allah Taala. De wengka ko kampongnge seandainya tania pammasena Puang Allah Taala. Ipannippika ko Puang Allah Taala makkeda engka tu wallikko kuro kampongnge mate, to mareppeku tu naseng iyatu. Sininna pappidecenna utarima maneng. Nasuroka Puang Allah Taala murusui wujuna lakkemmu." Makkeda lapong panrita, "Meloka makkutana, aga kalebihanna lakkemmu? Magi nawedding malebbi ri sesena Puang Allah Taala?" Makkeda benena, "Iya degaga. Majami tu iya kasi ka lakkekku tu. Degaga decenna." Makkeda nangnge lapong panrita, "Ade, sijajana tassiddiwe tau musti engka decenna. Sikanja-kanjana tassiddi tau musti engka jana. Itu manusia itu. Wajar. Tapadangnga supaya mancaji pelajaran, oke, di mana to tuoe." Makkedai, "Sitongenna ye, seandainya taniaki panrita de upauwaki decenna lakkekku." Makkeda aga? Makkeda, "Engka nangka wettu napodangnga lakkekku makkeda, baja sangadiang di ko mateka, degaga to melo murusuka, taroni Puang Allah Taala murusuka. Sininna decekku iko nabawa missengngi. Aja mupissengngi kecuali panrita. Makkukkue he, upadaki tellu keutamaanna lakkekku selama tuo lebo'na tanawe. Engka tellu amalanna. Pertama, iyaro ya lakkekku de namelo manre ko degaga to polena. Maruapi tau nappa manre. Yako engka tau lalo, nasibawangngi manre. De namelo manre cadiddi. Yang kedua, iyaro iya naseng anak biu-biuka, mate amboku, mate indokku, alena malaka, napubeneka. Iya tona kasi maja tappangku, iya tona malotong, iya tona degaga sekke, tapi maladdeka nahargai, de nengka nagerra-gerraka. De nengka nacairika, nappa ero poleanna lakkekku hallala maneng, pakkampi bembala okko tana Irak. Iyaro dalle'na nabawai kasi pole tana Irak, iyanaro panreakka hallala maneng ko lalenna kampongnge, lalenna bolaewe. Rezeki yang dia bawa itu jerih payahnya. Usahanya. Ya. Alena kasi makkalawa tu, de nakkeda lo mappala, lo miloko tau ye de. Pakkaresu tu kasi, de miga tau missengngi. Ya. De mi nangka naloi to ko tengngana kampongnge, nasaba ero pakkaleana maka tanre, marukko saddanna, tapi ko tami bolae, de nangka namatanre saddanna. Makkamuro lakketta, Bu? Makkamuro lakketta? Pada salama. Ye, de, bettuanganna makanja, kanja. Iyaro lakkekku ya, de nangka namatanre saddanna, de nangka namacai. Namo pekko caina, musti naperreng, nahargaika. Nasaba magai, iya anak biu-biuka, anak yatim piatuka. Yang ketiga, amalanna lakkekku, wettunna melo mate, de nangka naleppe jenne'na. Turu millau doko Puang Allah Taala makkeda, "E Puang, neraka aga nawonroi wisseng aleku mega dosaku." Iyaro paddoangenna ro. Esso wenni naseng millau doko Puang Allah Taala, "E Puang, neraka aga nawonroi wisseng aleku mega dosaku." Macarepaka Puang, masirika lele ri pammaseta dalam keadaan berlumuran dosa. Taddampengi kasi atassalakku Puang. Iyatu naseng lakkekku mate dalam keadaan bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Man mata ma'al wudu'an mata syahida." Nigi-nigi to mate na engka jenne'na, termasuk tau mate syahid. Itu to mate syahid e, "Laisa jazaun illal jannah." Degaga pammale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Meninggal dalam keadaan bersujud, beribadah kepada Allah, engka jenne'na lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Subhanallah. Alaki akkalebarakang pole ko iye rupa tau. De tu gaga tasseddi rupa tau iye, de gaga decenna, pasti engka. Namo pekko jana tau e pasti engka decenna. De nawedding ipandang enteng tau e. Apalagi ko engka kekuranganna, misalna buta suali atau buta rape, makkedaki kapang, hai, de namakanja kapang pakkitanna iyaro tau ero. De namakanja ibadana, justru tau makkoro modele'na, buta rape matanna, makurang matu pakkutanana suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Itu biasa to buta e, ya, to buta e, to makurang sukku e pakkaleanna, justru matu masija tama suruga. Magai? Nasaba makurang pakkutanana. De napada idi normal e. Sukku pakkitatta, makanja parekkalingatta, tapi mabiasa e yampabiangngi sempajangnge. Sempajang subuh misalna, ai tarona jolo, baja pasi wassempajang subuh, matinrona jolo. Nasaddingi ro alena, de to gaga kohe komuro saliwa Balanda he. Iya, de gaga. Napakanjaki batena Puang Allah Ta'ala, napasukku-sukkurang pakkitatta. Tapi ada orang yang diberikan kekurangan, subhanallah, ingin sempurnakan kehidupannya. Nasiorangngi alena mappammula bolana lettu masigi e. Lettu masigi e, naloko masigi e malalang, nakkataniro tulu e lettu masigi e. Onro melona kasi passukku pakkasiwianna dalam keadaan tidak melihat. Apalagi bangsata di to sukku e, subhanallah. Makanya itu hadirin sekalian, pada loni mai. Fastabiqul khairat. Kita berlomba-lomba dalam kebaikan. Ipasukku-sukku, ipappinyamanna Puang Allah Ta'ala dalam menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai yang terakhir, mari kita bersama-sama, Bapak Ibu sekalian. Di akhir tahun ini, pada loni mai to massikkiri ri Puang Allah Ta'ala. Membaca istighfar, membaca tasbih, dan memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada loni mai cinampa walekki wettutta, willa wettutta untuk massikkiriki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahal azim wa natubu ilaih. Astaghfirullah wa natubu ilaih. Astaghfirullahal azim wa natubu ilaih. Nastaghfirullah Rabbal baraya. Nastaghfirullah minal khataya. Nastaghfirullah Rabbal baraya. Nastaghfirullah minal khataya. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mari kita bersama-sama bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita rasakan kerinduan kita, kecintaan kita kepada Nabi Muhammad. Semoga insya Allah di hari kemudian kita mendapatkan syafaat, berjumpa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan masuk surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Jaddal Hasan wal Husain. Assalamu alaika ya man arsalallahu lahu rahmatan lil alamin. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, alaika salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badarun, anta nurun fauqa nuri, anta ikthirun wa ghali, anta misbahus suduri. Allah ya Nabi, ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Sekian dan terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallah musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.